Mesti belum nalo. Oh. Kalau mama mobile dong pitau, pelan dong tinggal. Pinin litum kopi posinona jo por sa mera da khana longan itum rang nang kok ma plo tangte nang litum ka do kabe social media lang ka thelong ta hai po itu mamang ki do sar samson teron lo secretary la penili phan pinila bjp it sela tum ke claim thaba tum nili tum phan meme hinono social media lang na pache thang la so puthak sinili tum la a jo por sa meni tum da an rang nang kok lo pada penili cuci ni la pen menerlo poran sendiri tum la bang so bir ta chelong lo la penili tum meeting do bom pena join ni tum porting pen anerlo porban li tum dak thana long bang na kali theda lo nili tum meeting tang et pen mithang hem sa minon ni tum chili long lela pini long bjp tum ka cheplang a ot kilang no la bang so ot kilang no ke pa bin je phan se pini nili tum phana son son nong no nang ki ju ke la ke nili ning duk pik an la pen ke claim vega bang phan sa menili alang li phan ke nili ke hir junno se ki pigang tum nili mithanga chor do la hana nili mithanga chor ke nili mithanga sumar do nili mithanga purya do pini la tuma phan amahang ka pang ting pon komar lo bjp it sel ke claim atun hello la se alang li tuma phan bang ke so dak pen alang li tum la puson asai lang no na ke claim puthak bang ke insai vek nang ji la pen chini se ki me Nili la bangso APHLC political party long ki dun bangke pini ne hema sor dolo alang li long penili permission long pameka nili meg lang no lang no nili ki claim je phane la bangso party long nili ki dun kali imi thanga det mi thanga long ri ki vir lo ko la bangso ka chi matha la bangso sentiment pena joy ne sin pini nili bangso king kam APHLC party long nili king kam ka chi jordan nili phana son son la puson nong no nang ki ju ke ami thanga tum ka chi plan ki chok che jo apot si ami tha tum chi plang dar pose nili phan sta mela puso nong no na ke ju pusi nili ke hala na nili phan la bang so a photo na ka bunai ve ka bang phasa nili jong tung la si nali tum ko man na ke claim tum an nili tum la dak non police station along FIR na pi along nali tum ta phopo nali tum ke claim ka hai no son thak thak nali tum ta me non ke phopo la hello nili hin pen ke puang tum ma ke la pen kar bieng long ara do ana tum sa me mang huri dona tum nili tum ke ahok pet khai phansi ka chi song posi nili tum phan nong no le nang pinon ajale nang pinon nili tum ke ka chi song bang tonte nali tum ning bi nang ne ahok pet ke kam sini tum chi georgi lapen ke ituma ke mang chung che tika bang ke tum ke tonte la hanlo lapen lak non la nili tum phan hedi nang ke vi tam na ke vi phro tum phan hedi ho lap tum phan mang ke arona ting pening sai long vek nang ji ing sai long li pote nili tum ke nali tum phan na chi song vek ji nali tum a odat dor la nang tum ke claim ke dam ke chok che por ke nang tum chelar vek nang ji arona teng penang tum phanang sai long vek nang ji la han lo len pen ke inji ve da na ame non ni hama sol pas ame apang pang pas ame ni la son ke claim ke dam same theklong lang si na tum apoi ke pi bang ke chok che si na tum same na ke claim ke dam same na claim pamekanangi dam pamekanangi la pen ke na masih ke claim ma la ke nebek langi la pen nang vek nangi alang tumpan kasi sudak pen alang tumpan ing sai vek nangi kasi nili apan si nilam ko ni kum dak ke bang ke na ju pia por pia pesi bang mana ku tani nili tum ke bang nang ko ka putha ke la puhen lo ini or phai crazy malom nili tum da dapen chi ni ne athema pini ada pen da meni tum border areas long se meeting tu dam tum APHLC meeting se tum ki dam masih chi ni ne methang da me masih hadak ne WhatsApp long personnel nang lo si lason screenshot apot masih lason koson se cheplang lo masih ni methang chemang wa lo la si alam the bang ke non arni kang samba ajo por ne tum ki bang nang ko ke lain lo nili tum APHLC ke claim ke dam ki me sen pen apot rada phan ahogalam ke than kang thur pen apot aning nang ke sudun la jasmet BJP along ke claim bang khu atum IT cell buka chikrong atum nilitum la puini sangpi alangli kakurong pipilo women wing in charge alangli pen nilitum bahini phansi mane marital affairs la sonsi do pusi hada ke pache thang ka edit pami sinilitum phan apotu bichom sila pason nang ke claim tasi non aju nilitum ke bang nang ko ka phutha ke lahen lo
kalprit aphan nile tum la amen dak ni yang nang than thelo bang nerke bang sirke bak do la tum aphan amen tok lab lo dak FIR ni tum dak lurun long so dak di puthana long si police station long si nang thoner lo penon nili la thana abrenda long masinon karjab lo la posi la tum aphan ni tum ka chuning ria tengke la tum aphan Facebook long kona nama ni tum aphan WhatsApp long tame ka circulate la so link anda ni tum tekang lab lo la pen la tum aphan prabjin pen nep nangji pusi nil tum FIR long tame tok pon lo 356 BNS ateng pen la pen akaprek aron ateng pen a section kipa bondum do haladak ateng pen sila tum aphan nep nai pusi tum kipiteka la pen nomor hini bang pachini kang tung bang la hello kar biang long arar phan non alom BJP along MLA itum chini hurlo Vidya Singh Leng MLA lo adak dipu a constituency ILC ben selang karjabun lo alangli video nom malom circulate piglo pornographic video anu tinda kibi thi mana chinilap lo ke circulate therak me alam de labangso a video ke circulate pen apotsi BJP tum IT cell pen chenglok BJP leaders atum amhang char thai we non malom la nini ne thoma porho ka therak la tum ing samri lasi labangso attention ke divert je phansi nile tum thang ke claim ke chok che adai do be pin tum phansi nile tum phanang ke box se ai su ka divert je phan kabori lasi nile tum la so nile tum phanang nang claim apot BJP leaders ba la IT cell tum phan tum condemn lo la pen lo teng pen la tum phan BNS teng pen la tum phan BNSS teng pen nep nangji arrest nangji la pen arona teng pen la tum phan punishment pinangji pu joksi nile tum ajo sitami ladak nurulang so thana di fulong ne tum FIR